Tere te Kuslo jälle siin, koos kahe kutiga, Karl ja Mirko. Ma ka koos, igasugune jama on juhtunud. Käisime, no... Näite, me lähme Kronkskaldale. No tavai ütle, kuhu me lähme praegu. Me lähme praegu Kronkskaldale. Anonymous ja killer on meid taga ja nüüd me peame nagu põgelema. Aha, üks killer on temaga sõbraks saanud ja... Jumal Jeesus. Ajab meid taga igal poole, kuhu me peaga võime minna. Ja ta äkki see... Äkki siis ma ei tea, mida iganes jama juhtub. See on selline ilus koht, siia võib iga et kuldane. Ja mida arvata, kus mu... Mingi 2-3 minutit. Okei, 2-3 minutit, mida iganes. Ja nüüd arvata, kus mu mütsi on. Oh, no see viimane mütsi. Ka, sõideti üle ja oligi kõik. Ka katki. Näite seda märksid, siis vaadet. Sa võid isegi siit nähagi meie seda salamat. Ja või... Noh, heere, siin on nagu... Oh ja näib, et meid on jälit... Kuule, meid kutid meil... Meid on jälitatud. Kutid meid on jälitatud. Näib, et meid on jälitatud. Mida te kuslood hakkab täna tegema? All been recorded. Näete mitte. Näe, siin see Mirko. No see, mul on vaja wifi selleks. No saan küll, aga siis on ootel. No igatahes ma ei hakka enam seda vlogi kauemaks tegema. See hakkab olema 2 minutit, siis ma ei tea mitu sekundit. No kui saan teada kohe, siis pange like, subscribeige. Ja no. Ja kommenteerige seda ja seda. Ja jalgage ka kindlasti. Nii saad, ära me proovi nüüd igasugust, ma ei tea, head jääle, mida läheb.